بدنا نعمل design لهيدي ال waffle slab 10 متر ب 10 متر، وعنا على ال four sides drop beams 50 ب 80، ال columns 50 ب 50. فأول شي رح نعمل define لل materials ولل sections اللي بدنا نستعملهم. file، new model، رح دخل ال grids. عنا ال X grids 2 وال Y grids 2 وال spacing 10 متر. grid label، عنا ال X grid numbers وال Y grid letters. راح اعمل save لل file. راح اعمل define لل materials. هيدي concrete، راح اعملها copy. راح نستعمل 28 mega pascal concrete، 25 ال weight per unit volume، elastic modulus 4700 radical F prime C. 28 F prime C. هيدي grade 400 ال steel، راح اعملها modify، بسميها Fe 400 وعملها copy Fe 200 لل shear reinforcement. sorry، عملنا copy لل concrete، بدنا نعمل copy لل 400، Fe 400، Fe 200، هاي 200، 250. نعمل slab define، slab type waffle، overall depth رح ناخده 38 سنتي، يعني 380 مليمتر. slab thickness هو ال cover 7 سنتي رح ناخده. ال stem width هو ال width between two squares، هول مبينين عنا بال drawing، يعني ال width لل rib رح ناخده 20 سنتي bottom و top أكيد. ال spacing between two ribs عنا هيدا 40 سنتي وال rib هو 20، فعنا 10 من هون 40، 50 و10 60 سنتي، 600 مليمتر. أكيد منا thick plate. وال material 28 mega pascal concrete. راح أعمل define لل beam، هي وحدة ما في غيرها، drop beam 50 ب80، shear Fe 200، width 500 ملي وال depth 800، ال cover 75 منيح على 80 سنتي. هيدي okay. بعد بدنا نعمل define لل column، 50 ب50 سنتي، material كمان 28، عنا parallel to 2x 500 بالاتجاهين. وهيدي okay. هلا صار فينا نبلش drawing. راح نرسم اول شي ال columns، draw columns. داير بنوقف على ال intersection لل grid وبنرسم. رح نرسم ال beams. ال center لل center. و draw slab rectangular slab اللي هي ال waffle، first corner لل second corner. إذا بدنا نشوف ال ribs، slab internal ribs بتبين عندها تقسيمة الوافل كيف. إذا بدنا نعمل extrude view بتبين ال width الحقيقي لل beam.